Mommamedi eo ke mo ratang. Mommamedi eo ke mo utlwisisang. Dumela. Dumela. Dumela ngwaneso. Dumela ngwanamme. Dumela ngwanamme. Motsotsong ona nna le wena re tla nka leeto ka hara makgulong a matala. Mme leeto leo re le nkang ke leeto la bophelo. Ke leeto la bophelo leo re le nkang ka jeno. Ke a o kopa ha o le ka hara koloi ya baeti o mo kope mokganni o rabulele Lesedi FM. O khona o mamela lenaneo la makgulong a matala. O mo kope o raro phaphamisa hanyane modumo. O khona o mamela lenaneo le leholo lena la makgulong a matala. Tsentle tseo modimo wa o etseditseng tsona, phamisa letsoho la hao. O re modimo ke a leboha. O re wena ya kalletseng maru ke a leboha ka tseo nketsetsang tsona. O modimo wa ka, mme o tla dula o le modimo wa ka ka nako tsohle. O sengona re tla tsamaya mmoho re nke leeto la bophelo. Motho e motle bophelong ha o ka ba le boikgantsho bo tibileng, ha o rutehe. E re ke phete hape, motho wa boikgantsho ya ikgantshang ha rutehe, o tla mmolella eng? Metsotso e 12 hona jwale ka morao hora ya borobong. Ena ke nako e nepaetseng ya hore ke bue le wena. Ke a o kopa ngwaneso, Maria ke ana kena. Hlokomela hore ngwana hao o na le aparo tse mofuthu tsa Maria. Hlokomela nkgono yenwa le ntatemoholo yenwa yeo wena o tshwereng karete ya hae ya pei hore a be le tse mofuthumatsang nakong ena ya Maria. O ske wa ja tjhelete ya qheku lena ka sehloho. O ske wa ja tjhelete ya qhekwana lena ka sehloho. Wena ya fumanang tjhelete ya dikgutsana, bana ha ba apare marieng ana, bana ha ba beletse mofuthu marieng ana. O ske wa ja tjhelete ya dikgutsana, wa ipitsetsa, wa mema mahlomola bophelong ba hao. O ske wa ja tjhelete ya ngwana enwa a sa itekanelang, wa mema mahlomola le maima bophelong ba hao, ka bokgopo ba pelo ya hao, ka bokgopo ba pelo ya hao, ka bokgopo ba pelo ya hao, hore o je tjhelete ya bona ka sehloho. Le wena ya fihlang hoseng hona lapeng, re a o amohela. Dumela. Re a o amohela jwalo ka ile hona o kenang o tswa moo o tswang teng, o tswa lalaza, o tswa ja monate wa bophelo,
o tswa thunya ditlabore mono le tenga re a o amohela ho sengona lapeng mona le wena ya kenang ka tekesing o tswa mo tswang teng o le ba lapeng o sa robala lapeng le wena re a o amohela ka koloing ena re tsamaya le wena. O motho e motle ke tlabe ke etsa phoso e kakang hanke ke ka kena ho lelapa le bolaetsweng ngwana ho bohloko motsotsong ona hobane ngwana o bona ba sa tla hlola ba mmona matsatsing ana makeisheneng mo re phelang teng ho ba sethunya sa qeta batho a kontumelle hore ke kene lelapeng le bolaetsweng ngwana hona bosiung bona maobane la bohlano askis ho bohloko ke a tseba ho bohloko ka khutlo tharo ya lekwa matsatsing ana se ne se hoba sethunya se ne se laela khutlo tharo ya lekwa e ne le sona se buang ka re khutlo tharo ya lekwa mapolesa tsamaile phutha ditopo bakeng tse fapaneng maponesa ke a le rapella le lona le bona ntho tse bohloko ke a le rapella mapolesa le bona ntho tse bohloko le bona ntho tse o tlampilo goba ke lona ba tswang ho ya phutha ditopo tsena tse bolailweng ka sethunya ke lona ba tswang ho ya phutha ditopo tsena ke le rapella modimo a le fematla modimo a le sirelletse nako engwe ha le fihla o motho enwa ya thuntsweng le theola meokgo ha le tlameha ho monka le mo kenye ka koloing ya lona le mo ise sehatsetsing le theola meokgo modimo ha hlonolofatse phamise ponesa le leng ka hare wa Afrika Borwa. Metsotso le 18 ka morao hora ya borobonga maoba mona kile ka bua ka mme ka ngwanana ya bolailweng ka sehloho mohlankana a sia thipa sefubeng sa hae le fula hae la matha ho maranrang hore ho tla jwang hore motho a etse ntho e jwalo ha qetile a banke video ke a bona wena Hlongwane ke a bona Nanki ke a bona le wena Endi hoseng hona le wena Polo ke na le wena lenanong la makhulong a matala mepotso ya ka ke ena e reng ho tla jwang banna ho tla jwang hore motho a etse ntho e jwalo a etse ntho e jwalo bophelo ba motho a selito morao tjena e le 19 metsotso ka morao hora ya borobonga
Motho motle o sengona ka ra nana o la makhulong a matala nna le wena ha re ke re etse thapelo e khutshwane re rapelle baipehi ba o kana ko tsohle o fumanang hore mekhukhu ya bona e a tjha re ba rapelle ke ile ka utlwa ka mane ka bo Khaya Mandia hore batho ba makgolo a mararo ha bana marulelo ka jeno ka baka la mollo ha re ke re ba rapelle hore ba fumane thuso ka potlako hobane Mariana a tla le matla haholo hore ba leng ka sehlohong ba potlake ba ba thuse ka nako ke a leboha. Metsotso e mashome a mabedi le metso e tsheletseng ka morao hora ya borobong o mametse lenaneo le leholo la makhulong a matala a Thea Lesedi FM ka maqhubu a lona le romela lenaneo lena malapeng a mangata ka tsela e tshosang. Ke ile ka utlwa le mane Limpopo ntumelle ka moo ka Limpopo ke kena hore hona le monna a ileng a thunya mosadi wa hae kerekeng a thunya mosadi kerekeng ho etsahala eng re ya kae ke fetisa matshidiso a ka le lapeng leo hobane ke a tseba hore ka mona ka Limpopo le mamela lenaneo lena la makhulong a matala ho le lapa leo ke re phephi ho tlaloka metsotso e mashome a mabedi le metso e supileng ka morao hora ya borobong ebile ke ena e ya ho ya mashome a mabedi le metso e robedi hona le taba eo ke lokelang hore ke bue le wena ka jeno motho motle re phela nakong e thata haholo re phela nakong e boima haholo re phela nakong eo re lokelang hore re itsebe ka yona o bo tsebe lori yenwa ye o tsamaisanang tsela le ena ke motho ya jwang ke motho ya jwang ke motho ya tswang le lapeng le jwang ke motho ya hodisitsweng jwang re phela nakong eo ka yona o lokelang hore o etse senanapo ka motho yo utlwanang le yena ka motho yo ratanang le yena o ko tsebe hore o hodisitswe jwang o tswa le lapeng le jwang ha hola o na bapala le bomang a bapala jwang ha le sekolong o na le jwang tshwantse o tsebe ntho tsena re nakong e mpe e sena mohau o di mahlome metsotso e mashome a mararo ka morao hora ya borobong o lokela ho tseba o tlameile hore o tsebe hore yenwa ye o tsamang le yena ke motho ya jwang o tswa lapeng le jwang o hodisitswe jwang
ke bua le wena o seng hona o kene lelapeng le leshano kene lelapeng le leshano motho wa hao ke motho ya leshano ya o hlolehang hore o fumane nnete ho yena o leshano ha modimo a o jarisa joko ye bobebe yena o jarisa joko ye boima hobane o phela ebile o utlwana le motho ya leshano o utlwana le motho ya leleme molekanyana wa hao yo o dulang le yena hona jwale o leshano o leleme o leshano o leleme motho ena yo o tsamaisanang tsela le yena o maka o leshano ha se motho ya na le nnete o tsamaya le yena ka mona Jesu o itse nna joko ya ka e bobebe empa wena jwalo ka ke bua le wena hona jwalo jere joko e bima hampe hodima le leshano jwalo o mona hodima le leshano jwalo o kentse le lente le leng la mona hodima le maka o kentse le lente le leng hape le lente la lehloyo o betsa ka le lente le leng la lehloyo o leshano motho enwa tletse maka o na le lente la lehloyo o na le lente la mona hodima ho le jwalo ke motho ya meharo ya meharo bona ba haesale yena enwa yo o dulang le yena le motswalle enwa wa hao ya o tsamang le yena o tsamaya le motswalle ya maka o tsamaya le motswalle ya leshano o tsamaya le motswalle ya leleme o tsamaya le motswalle ya sa o lakaletseng botle hohang o dula le yena o mo fa diphiri tsa hao o mo fa makunutu wa hao hey tloela o fana ka makunutu wa hao ho motho enwa wa o qeta tloela o fana ka diphiri tsa hao ho motho enwa wa o qeta tsheha le wena fela empa botibong ba pelo ya hae botibo ba pelo ya hae yena motswallena wa hao ke a o jwetsa ke a o bolella ha ko thetse ko o jwetsa nnete ha se motswalle yo o tsamang le yena yo a se motswalle ka jeno re bua bophelo ka jeno momamedi re bua bophelo ka jeno re bua bophelo se motswalle motho o tsamang le yena
yo hape yena yo nako nngwe o fihla ho wena o senga nako nngwe o fihla ho wena mantsibuya o kotsi a ko itlhokomele hore o bua eng ho yena itlhokomele hore na o mmolella eng ha no mo tsholele makunutu wa hao mo fe makunutu wa hao o tla nkgopola Albertina ke a bona le wena Jonas ke a bona le wena Kenny ke na le wena Tsefa ke na le wena Polo ke o shebile Chakela Hlongwane Bongane ke o shebile re metsotsong e mashome a mabedi le metso e mene hona jwale pele ho raya leshome jwetsa motswalle wa hawa hore makhulong a matala o le Sedi FM a baba a chesa ke mollo mmolelle hona jwale ra ko bulele mono ka pelenyana o tsebe ho utlwa ditaba tsa bohlokwa ngwana mme ha o kgone ho tswela pele le bophelong ba hao ka motho enwa wa hao ya mona ya leshano ya maka ya sena nnete ha o kgone ho tswela pele wa makala hore ntho tsa hao ho etsala eng ka tsona ke motho ena ya mmona motho ya mmona motho o maka botsa ntate botsa abuti botsa ntate botsa abuti ya kileng a feta ho madiberwane ya leshano ya sena nnete we bathong botsa mme ya hodisang ngwana hona jwale ngwana o le shano mme no hodisang ngwana le shano o disa ngwana sena nnete o disa ngwana ya maka ya qabanyang botsa motswadi ya hodisa ngwana jwalo hore o phela le o dula le motho ya jwalo ho bohloko jwang botsa motswadi hona jwale ya dula le ngwana ya leshano ya dula le ngwana ya sena nnete ya hodisa ngwana ya mona ngwana wa pelo e telele ngwana wa pelo e mpe botsa motswadi o tla o jwetsa botsa motswadi o tla o bolella hore ho bohloko jwang ke hodisa ngwana ya leshano nomoro ya ka mohala ke 086 ke bona mona o batla o ntetsetsa mommamedi o hlahise maikutlo a hawa ore jo ntate Motaung ke hodisa ngwana ya leshano jo Motaung ke dula le mosadi ya leshano jwang Motaung mohatsaka o maka mohatsaka o nketseletsa ke motho ya tletseng ketseletso botsa fela o tla utlwa taba botsa 086 0003 dumela ngwaneso dumela momamedi a kore ke nke sefeso kwano a re kulungile o mochemo tlo jalo sefeso wa ngwane ya senga ithobaletse hona jwale ke itse fela ke nke ba mamedi ba babedi ba bararo ke tle ke utlwe mona mommamedi o moyeng a dumela mommamedi o khawile ka bo madimabe e re ke nke mong hape ke fete mommamedi o moyeng khotso hello ntate ya mme kwana sia le moya hanya ya ntate ya mme nna ke phela le ngwana Zalo ya leshano a dula mantse le tsa ho mai o leshano le anta a entse diphoso
ha rate hore thotswa ke tsa hae o dinyela ke nkgono ae o jalo ntate. Nkgono o re ke dula le ngwana ya leshano ya nqabanyang le mmae. Ho bohloko hampe motho e motle ho dula le motho ya leshano. Motho o utlwanang le yena hona jwale moradi wa ka o jwang? Motho o ratanang le yena hona jwale moraka o jwang man? O jwang? Ho bohloko. Utlwa ka mo nkgono wa re ngwanenwa ke a mo hodisa ke wa moradi. Empa ke ngwana ya leshano. O nqabanya le mmae ka maka. Ka leshano. Hona le mongwe se ngwana o sa ngotse leshano social mediaeng. Ha khona o phela a sa bua leshano. E mongwe ngotse maobane ntho tsa leshano a social mediaeng. E re ke nke momamedi wa o qetela ke tsebe o kakata. Momamedi dumela. Ntatamtong. Mme wa. Ntatamtong ke go tsena le yena ntatamtong o leshano o nka tšhelete ka lebitso la ka ntatamtong go kene ka ga dikoloto ona jwale. Leshano. Leshano. Motho mo tele leshano le bohloko. Wa o qetela momamedi khotso. Khotso ntate. Ke khotso de motawong ke tsole nyalo le jalo ntate motawong ke tete maphuti ka mogolo fere foto ntate la leshano ntate motawong. Lenyalo la leshano. La leshano ntate motawong ke tete maphuti ko ntate. La ba la fela lenyalo la hao ke leshano. La fela ntate motawong ke ha e hona jwale ntate. A ko utlwe momamedi. Lenyalo la fela. La fela motho o re kgutletse hae o dula hae. O tswa lenyalong la leshano. O tswa lenyalong la leshano. Wo motho e motle. Ho phela bophelong bo jwalo. Ho bohloko haholo. Ka mona mina thoko re joko ya hae bobebe. Lenyalo le a fela motho e motle le fele ke leshano. Le lapa le a kwalwa ka baka la leshano. Bophelo ba motho bo ya ka baka la leshano. Ka baka la leshano. Lenyalo le fele. E mongwe mo qoqele ditaba tsa hao wena ausi jwale o a loka motho wa hao o tlo o nyala motho wa o etsa o thole motswalle ya leshano. A ngolle yena mohlankana enwa wa hao a mo jwetse ka wena a bue leshano ka wena a le mona. Hoba leshano le tsama le mona le tsama le pelo e telele le tsama le lonya le tsama le ho swetsa. A bue leshano motho o utlwanang le yena a o pente motho ka leshano o makale hore mohlankana wa ka ntho tse tsena o dinka ka ya thi yena yena ya phela hao ke le rumo le hafing la hao ke le rumo o hlaba hona ka le hafing ka mona wa o qeta. Au qete ausi motswallena wa hao yo tsamang le yena au qete ka maka ho motho o ratanang le yena. O makale hore bathong motho enwa ke tluile maobane re utlwana ke tluile maobane ho le monate ebe ka jeno ho etsaetseng o fihlile e fihlile phephem pakeng tsa hao le motho o utlwanang le yena. Ke yona ya haufi le wena wa o qeta. Oh motho motle nna o ke la makhulong a matala
mommamedi o moyeng Khotso ntate ke leboha ntate ei tsalla mo fumadi wa yo le sane o vela a bue ka nna ka tsela na ona mbona ke tsa le fumadi wa mo tshepa go umpona ke etsa hona ko a ke le shano hape le etsa le dipelaelo le shano le etsa hore le motho o dulang le yena jwalo o mmelaele le shano le bohloko motho motle ha ke tswa mabenkeleng ke tla o bitsa o mametsele nnaneo la makgulong a matala ho Lesedi FM hona jwale re a metsotsong e 10 pele ho hora ya 10 ke Sontaha hosenga mme o mametse seyalemoya se seholo haholo Lesedi FM ke a o kopa ngwaneso tsebisa metswalle ya hawa ba ngolle hona jwale o re mamela makgulong a matala wa tseba mommamedi ha le shano le se le kene haholo ha le shano le se le fihlile le ka hara lelapa ntate o hana ngwana hae hona ka tlung ka moo a re ngwanena wa bobedi a sewa hae a re ngwanena wa boraro a sewa hae a fumane mashano hohle mo a tsamayang teng a fumane mashano hohle mo a ithabisang teng a kene monna a makatse mosadi ka tlung a le makatse kaofela a re ngwaneno wa bobedi nna se wa ka a re ngwaneno wa boraro nna se wa ka dumela mommamedi e motle dumela mommamedi a ratehang dumela ngwaneso moreneng hona le dintho bophelong mona re bua ka bophelo e re ko o bolelle ngwaneso ha o ka phela bophelo bona ha e sale re bua ka bona o tloa le nakong ha re tswa ka mane ka Everton ke bophelo ba ho ithetsa ha o ka phela bophelo bona ba leshano ha ona mo yang teng thaka tsa o di tla o feta tseleng e tla kae ka o futiwe ke scooter sane sa khale ba neng ba re ke Biscayne thaka tsa o di tla o feta tseleng ke o jwetsa ntho e kgolo o tla fumana thaka tsa hao di le matlo di le makoloi bana ba kena dikolong tse phahameng o qadile le bona ba tla o feta tseleng phela bophelo ba leshano o kalelle jwale o ba jelle mona o be le mona o kalelle jwale o tsamaye o ba bua hampe ba tla o feta tseleng ka bophelo bona ba matla o moyeng o Lesedi FM Khotso o moyeng o Lesedi dumela o Lesedi FM dumela ntate ditole ka baba ke a phela ntate ntate ditole wa dira o ama haholo ha o ile thaka di ka feta tseleng ntate re se ditse ka hore na ka sedile ha o bona bophelo ba ba dire ba Afrika ntate a khawa re ke shebise ka ho nna ga ba o khawile re bophelo ba ka buile ba African e ne ile ka taba ya leshano ntate thuso nkutlwisa bohloko ha hore dithaka tsaka di tla mpheta tseleng ntate o na tlo re bolella hore dithaka tsa di mo fitile phelo ba maka momamedi ke a kwala ka wena dumela momamedi Khotso ntate thuso le kae ke a phela ntate rona le tlaetse nna ntate thuso e re ho etsa jwang ntate ke botsa mosadi ya ka maka o botsa mosadi maka
ke mmotsa ke re ne ke Joburg ke hantse ke ile ba gotseng ba bangwe ba ka he bathong jwale hai ke di wantse ke mmotsa ka jwale ke dula ke ntse ke mmotsa maka jwale a tla le mo le re nga sa ntshepa mo ile ngore ke feretsa ke ba le ngwana ka mo ntle mosadi mo ena ke manela yana self ontso o phela o mo jwetsa hore o kae o Gauteng o kae ha thona le mo o leng teng o mo jwetsa maka ke mmotsa maka ke tla le mo ile ngore ha sa ntshepa nda ke tsena o mona tso tshepa ka malapeng ha o monate santa mphone ka video call o ka jeno o founela ka video call nda ke thusa o batla ho bona hore o go kae so kumuntu okay tena phone ke bona charger phone ke bona he ban ke 10 camera santa bone background ya ka muntu ha ebo monna muntu wale he hey sura la nete tsa thuso wi ba ona bothata ke le go rila ke a le bontate ke mo he ke mo le nana o la magulong a matala le bua nnete o mo tlwile ntate o re nna ke botsa mofumahadi wa ka maka ke mo jwetsa leshano ke mmotsa maka gore hona ha re ke mmotsa maka o re ke mmolella leshano metsotso e mena hona jwale pele ho hora ya leshome motho motle tabe re bua mona ke taba bohlokwa ka tsela e makatsang nana o la magulong a matala le ao aha nana o lena le ao bopa ya utlwa ntate a buang tsa re mo mamedi moyeng a dumela khotso le ba nda e thuso ke a phela ntate le ba nda ya ntate a bua le Katiso mokati ka poedi kana ke a leboa Katiso ke re mogotsi wa utso wa ka leshano a re ja tšhelete e fetang milione a re ja ntate ka poedi ka mo a ka di SMS tse sa lokang a go bontsha padio tsa makanda monna a ile le di tšhelete kanto bla sila utso wa ka utso ka ntata ona mo ntse tsa fele ngata e bo utiko ba di tsitse di ba tsa mo tsala ka kanto mo athe o mo jwetsa leshano he leshano le etsa o etse ntho tse ngata leshano ngwane solo o fetola tsotsi o fetoa sekelekeke o fetoa sekeleme o fetoa tshipiri mankurutu ka baka la leshano khotso mo mamedi e motle e mmedi metsotso jwale o leba ho renga ya leshome batho motho ya leshano mongodi wa buka ena o re nako nngwe ebile o ikgantsha ka leshano leo a le buang mongodi wa buka ena o re ho nna motho ya leshano nako nngwe o ipona a tseba dintho kaofela mongodi wa buka ena o re motho ya leshano ha batle le ho phiswa hobane o phela ka hara muru wa leshano mongodi wa buka ena o re motho ya leshano o ipona a le betere hobane o ka hara muru wa leshano mo mamedi o tla nkinela matsoho metsing ka jeno ha ke sheba kwano mona ntate moruti maine ha no ba teng ka jeno phihle ore mongodi wa bukan ore motho ha ona le leshano a hahole ke ka ona go ngotla utlwa
batho ba bang ba re aye mosadi eno a hole eno utlwe mosadi e mongwe a re monna eno a hole a kgone ho hola hobane o ka hara moru wa leshano o phela leshano o apesitswe ebile o apere leshano. Ha tloa hore motho ya leshano o batla hore ebe yena wa o qetela ka nako tsohle ha ntso o bua hore leshano le wa qadileng ka lona a ba le fekrone qetellong hobane bo ke bophelo ba hae leshano le rwesa krone. Are motho ya tletseng maka o tseba le ho bitsa mabitso a batho a ka bitsa batho ba hodimo hampe hona jwale a o jwetse ka moo a ba tsebang ka teng ka moo a tsamaileng le bona ka moo ile motswalle wa batho bana ka teng a tho bolella leshano ore mongodi wa buka ena motho ya buang leshano le lapeng la hae a hana moedi or a hana moedi ha hana akora ha hona mo wa fellang teng ka leshano o tswela pele ka lona jwalo e ba pali e tswelang pele ya leshano. Ore motho ha le leshano a hana boikokobetso. Ore motho ha le leshano a hana boikokobetso o tla ikokobetsa jwang ha the o ka hara moru wa maka o tla ikokobetsa jwang hobane ha ona ntho a sa itsebeng yena o tseba ntho ye nngwe le ye nngwe. Metsotso leshome le metso mmedi ka morao hora ya leshome motho e motle ena ke nako ya hore o itukise o itlhophe o tseba o fetoha hobane ha o keke wa fetoha mollo o tshabehang o tla kopana le wena ka pele. Mongodi wa buka ena yeo ke neng ke bala ha bua ka batho bana ore motho enwa ha se a kore a nyalane le lona shano lena kore le monyetsi ore ka nako tsohle motho ya jwalo ore motho ya leshano hana mohau ore motho ya leshano hana kutlwelo bohloko a ha utlwi bohloko ha utlwiswe bohloko le ha o kalla o mmolella hore ntho e buang ke leshano ore hana kutlwelo bohloko ya letho. Mongodi wa buka ena ore ntho engwe bohloko ka motho ya leshano he can't ore ha khone le ho hlokomela le bana ba hae o hlolwa le ke bana ba hae ore motho ya leshano ya tsamayang tsela ena le yena le lemeng la hae e le leshano ore a keke a tswela ka ntle a ilo khala le dustbin hana king kuku moqomona wa matlakala ha le roteng kapa plastic ena ya matlakala ora ha no tswa le ho tswa hore a re rekie ke be ka ntle e re bana ba sebetsang ho nka matlakala ha ba feta ora ha no yetsa ntheu ke batla utlwisisa jwale ore a hana nako ya ho hlwekisa le leleme lena la hae hana yona nako eo nako ya hae kore leleme lena le nne le betse le tshwele leshano
ha qetile mongodi ena hore bophelo ba hae bo e ba boima haholo hore bophelo ba hae bo ba boima haholo bo ba boima haholo mohlang leshano lena le motshwarang ore mohlang a kopanang le nnete mohlang a shebanang le nnete e ba sono ka yena ore ha nnete se mo tobile e mo shebile ore e ba sono ka yena ha sa tseba hore na o tswa kae o kena kae o baleha jwang hobane jwale nnete e tla be mo shebile ore mohlang nnete mo tobileng e ba sono ka yena a qetile hore motho ya leshano ha tsebe ho nka diqeto ore ha o dula le motho ya leshano o ratana le motho ya leshano ha tsebe ho nka diqeto ore ha kgone ho nka qeto ore o tla nka jwang qeto hobane o maka ore o ka nka qeto ya maka jwang o ka nka qeto ya leshano jwang thaka tsa hae di mo feta tseleng hobane ha kgone ho nka qeto dintho tsa hae ha o mo di fellang teng jo ka sewa ke mala metsotso e 25 ka morao hora ya 10 makgulong a matala mongodi wa buka ena o re tlo phele bophelo bo hantle bo nepahetseng phele bophelo bo ke keng wa tsama o lla ka batho ba bang ore motho a leshano bophelo ba hae o lla ka batho ba bang hore batho ba bang ba mo etsa tjena ho tjena ka baka hore ke bophelo ba hae hobane o phela ka hara leshano ha qetile hore ena ke nako ya hore o tjhetjhe ore ena ke nako ya hore o ipatle ena ke nako ya hore o ipatlisise esere mohlomong wa iphumana o le ka hara tsietsi wa iphumana o le ka hara mahlomola ka baka la shano lena ore ho bonolo ore bonolo hore o ka fetoha hobane ntho e etsang wa e tseba hore ke leshano ore ntho e etsang ke ntho e tsebang hantle hore motho ya jwang ore ho ka ba bonolo hore o fetohe
ngwaneso moreneng wena ya ratwang ke lehodimo potlaka nako e sa le teng sebaka se sa le teng o fetohe o tšhentšhe nako e sa le teng pele lešano lena le o tshwara fetoha gore batla modimo gona jwale o emetse gore o tle go yena tsebe o fetoha gore bane bophelo bo bo phelang a se bona e tla ra ke khutsa mona motho e motle ke tlabe ke kena tshebeletsong ya o seng hona